En Cali llegó un nuevo producto que va a acabar con estos calores. Y es que definitivamente necesitábamos un ventilador con más velocidades. Si estás de acuerdo, te cuento que este ventilador no solo tiene 6 velocidades. 3 modos, natural, nocturno y normal. 6 velocidades, una potencia de 45 watts, un giro de 60 grados, incluye control remoto y además una iluminación LED y pantalla digital para que visualices el estado del ventilador. Cuéntanos desde qué parte de Colombia ya no aguantas más este calor y necesitas este ventilador.